paîni misongga lamui kane, anui a Zeme ramme kieme ne, anui paîni chang sang lei, anui paîni chang sang lei tai da. Dazene mai ka, changduibe ria anui ne, anui du la leibe chi lu su ketai nang lak tibe, ketai lak ti du lamui. Cheu su anui ne ketai duibe ria ketai lu ze, nangnui mâ suage, nangnui suage, anui gu Zeme paîni kecheubibe du la da, tei bambe paî du la da, leu su du, aide anui Zeme paîni sing de lei, cheube ze nangnui du teilia gai rangge anui ze chu gai gu de lei ge. Daze, aige penui pa kai zene, i ne paî zi du, penui kaibe paîni zi du i nangnui du explain ma, salia gu, explain tew gu zene, i ne keu ze anui haina hena riame ze kiam gaibe sam za, i rangpat zene penui zi nai penui paî kaibe ze nangnui nchat mi lau. Tewse ga i ne mai lu ge du tingtie du da kane mai lu ge i collection tew wai ge hangkat tu neu wai zene nang ai de tei ra. Ana si i chi ze kau sa chi me la. Chipau paî ze kau sa chi me la, acheube anui dage kie sang di lei de lei. Zane nangnui nik tei lu ze, daibe paî du kau ku ku mei cheube nangnui changdui tane, kekie, at least ni chum, heleume ni chum zi chi lu tat tin de ze nangnui hangge sang a, zai rangme paî chum zi chi lu tat tin de nangnui hang kekie de lei nui. Daze railangbe ge a dagene introduction a gu ne pei chu na, a gu gene display tew chu da. I ne chuna kantuibe ze, ai du ze taina ni ku lei anui ne. Anui, aide taina ni naka ting nai ting ne, machine ne dakpat pi dege, cheina cham mi lau cheu su du. Aide nta anui Zeme ni kau de taina ni. Mpuinung ne ntui ba ntui kangkie lei cheu su nai ting a. Heleu, tingte class siame ni, klai gime ni, mpuinung ni, heleu mi ni cheu cheu da kane, nai ting a anui cheu ta de. Ngau yibe anui a, hero wang kangkiebe ting chang dibe ziegene. Ngau yibe ntui tat ti ti da ze. Naka mpuinung ni du tew ta da, heleu mi ni du tew ta da ze. Suai de mpuinung ne ntui kantuibe ni ku lei. Azang du ze taina ni ku lei. Ngau ai ge similar kesang la lau lei nangnui heleu ramme heu. Pekung tai ge perui kena, mui tai rai kena, ge perui kena kaibe du ze taina ni ku ke lei nui. Aipau ze che kanzobe la rei, pat ku zene, nangnui chi pe gu difference ze ngau pat ku. Ai mui tai rai ge rui na kaibe du ze, taina ni ku ke lei chibe chi da. Kane pe paî ga taina rui na kai ma, pe paî gu sut ke za, rui na kai ma tewse ga, heni gu zai ne paî paî ma anui, hepaî gu, paî gu rui ne heni ze ntui merang ge anui, te ne rang ai ge kai ku lei. Daze, a gua rang ai gu da, zang ka, anui kat kat ze, i quiz ne, heleume hangkat, ram hangkat, heleume hangkat ze keu ku lei. Zai, yang ka elang keu lu zai la ne, size ne, wang ze nangnui du kecheu le rabe chang di na, formality tew ra ma, formality ne ka formal, mi du formal bam suna, na ka wa anui gu freestyle da, i ne wang ze kecheu le gu, kantui ketak ne du, penui dane kecheu ze tew tei lia gu lei, ka. Daze. Chuna, chuna hangge, gira hang, heleume gene i hei nei le riame, zai herangme gene, kuheube ngame. Leume, i hei nei le riame, zai rangme, kuheube ngame. Zai, chuna, azang kena, leumpui ne, zai rangpeu ne kaibe ze, anui Zeme gu helim pau singbe de lei. Anui gu Zeme pau ge, herangme lim zene, pak pai dibe ne pai dega penui lim tat lak pi dege nai ting a, anui muffler ne tei di de lei. Zai penai ba ge tei bambe ze, heremi ze ku de lei. Zai heleumpui ne, kangwangbe ze, pai tik tik ze ngaube du ze anui pai mang ku ku de lei. Zai, leumpui ne, pai mang peireige pi gai lu bambe du ze chize pelit ku lei. Zai. Zai, herangpeu ne pekia ge kakai lu bambe du zu pelit ku lei kane, mpeumi gu nai puimi gu ge pelit cheina difference lamui lei. Heleume gu pepung ta lui ge habe ze plain gu kane, mpeumi gu chi habe zui habe ge du litok ze kai ku lei. Penai gu difference ze chi de da, zai herangpeu ne kantuibe ze, hechei ku ni zai hang tew wai ku de, anui nai ting a hechei ku kai chi makbe ziene, Perui ne gai tai da, ai du ze hechai ku ni, zai ku, hechai ku ze, hechai ku ni ze ku ku lei. Zai herangpeu pi ge bam ze, tik ze peria kaibe du ze, anui ne hekie ku lei, zai ha ze kaibe ze, tekui ’mpi ai ku nui, chize tekui ’mpi aibe ku ku da chize, sui da. Chuna gu tai ra, Nale, Gozeile, Riame, dai Azang, Lunbambe, Neume. Chunage anui aige heleumpui ne kaibe ze, anui Zeme heleume kagiamai kaibe pau da, zai herangpeu ne kai bambe ze, anui Zeme herangme kagiamai kaibe pau de lei. Aige, chunungka almost similar lau herangpeu gu kane heleu, herangpeu ne pak pai ze naka pe kei tau ge kuak la lei. Chize kekim ne, anui hegiamai ge, heleumpui nâu ne peibe pai ze pe kei tau ge kuak lau ku dei. Zai, heleumpui ne ge, ’nggiang ni ne cheibe ’ntui lu la, chipau peireige paî ngum habe ’mpui, ’mpui ni paî ngum, chize ngum lamui, zai pe peige kum hai bam ze paî mang da, paî mang de lei. Sui da. Chuna gu dai ra, Nale, Liale Neume, zai Azang Doris Patpenme. Aliale Neume nai Doris Penme. Chuna aige anui suage sa bambe, ze, anui ’nda kechîng ting ge, mipui mipeume, peu mipeu nung, pui nung pau ni de lei. Penui â chipau ting â, anui gum nai ting gum ze kelang chai gene luibe lang ga ze, penui â kelang kesang nia ne, penui ne zui lube lang nia ne dak ting kaibe pau rang de lei. Chunage anui gu rangme telung se, Zeme rangme telung se sa, anui gu leader ne sa luage, ’nzing diak pai ze sui he. Chize ’nzing diak pai ze ze herangpeu ne tikring ai lu gai bambe du rang gu de lei. ’Nzing rui pai mak ne du, pai tik pai du ku, ta pai ku ku lei anui ze su du, anui ne ning ai ge ta pai a, ne seibe tak ge ze, chi a tau me lei, ze lei, wi lang ta me gu sap gene tei tat di ze, anui a pau du ze ’nzing rui pai mak na pai tik pai ze ku ku lei. Zai, heleumpui ne pai ngum lu bambe za, hapeu za, chiza pai ngum da, pai ngum habe, ’mpui ni pai ngum da. Zai, kangge, aige perui kechei lu ze, giebe rui ngau ka bambe ze, kechei lu ngaube ze, ai du ze, tesu ni ni chunu kanui leume se, dangpui ne ra sa lia da, tesu ni ni poine, ku ku lei. Makna, anui ze, ’mpui nung ne, tingte, ’mpui nung gu pelung ni du ku lei, ai du, pelung ni, ’mpui nung pelung ni du ku, tesu ni ni du ku ku lei, apau du da, zai, aige penai ze, henam helu tat ze, penui chingting ge helu tat pe lua, zai, herangme henam ro pe lua ge penui, herangme zene, pe gu, teleu chu ze hat, zingku ne teleu chu hatiar he, penui gu weapons ze penui ze hingeu ne tei leibe chunu lei sa lia kan to da, aize, penui henam tat ze ro ze bam lua ge, ai hingeu ne pe gu weapons chang ze pa tat pe lua tei pau de lei, sui da. Chuna gu dai ra, Anale Paule Neume nai, Azang Idakpe Penme. Azang Abaule Neume zai Idakpe Penme. Chuna aige anui sua sa bambe ze, penai teibe ze lohe pai da, rangpeu ne paibe ze lohe pai da, rangme ne, rang du pai, lem du pai, kane kege rang ma pink color, orange, yellow, white option sam mak su chia bai me lei. Chia rang ma ge hiebe runne bai lei. Zai heleupui ne kaibe ze, lohepai da kane mi ne nai ting ne chiapat kai ze color, mi ne tewpat kai ze pa orange color ne tew ni da, zai aide heleupui ne kaibe du ze, anui a lohepai su kuku da, zai rangpeu ne baibe ze, lohepai sing paibe pai, lohepai singbe de lei, sui da. Chuna gu dai ra, anale chang le pame, zai, azang imui paube neime. Achang le pame, zai imui paube neime. Sui da, chuna ge anui so sape ze, heleupui ne kaibe ze, merai pen ni su ta, zai rangpeu ne baibe ze, merai pen pai de lei. Zai aige i ne, nangnui du, sa, tok ze sa cham zei ze sa liai nei be za. Anui, heleume gu merai pen nai ting a, apau ki, apau ze che tei kesang ta di ze, kida kie tei kie di lei, chisu, anui Zeme gu merai pen gu color singbe zai de, kanzinbe che lei. Ai, apau za, chi ta pa bi lei suna, ai suna cheine deep bibe orange zai tat peu ze anui Zeme gu tingtie gene teibe merai pen gu color sing gu de lei. Zai gie heram ram ne giebe bai kangkie lei. Zai herangpeu ne tew bambe ze, ai du ze anui zene he, telui tew gu lei, anui nai ting a telui kesang ga di dei. Suppose ne chaiki ge ngaube ne anui telui tak nzuabibe ne telui tak tew ze tei lei, kane, aide herangpeu ne baibe du, kantewbe du ze telui tew gu lei. Sui da. Chuna gu dai ra, nalei rangsa le neime, zai. Azang i pungtuibe riame. I rangsa le neime, nai pungtuibe riame. Chuna azang kena ne kaibe ze, herangpeu ne bai bambe ze, parent pai da, aide herangme pai ge, petau di lambe pakenabe lei ze da. Pung i tewbe, mâ ga helu keu kandibe ge, mpak pai abe bam sang na, anui pemi hungbe ze leu tew hungbe ziegene, mi lungsang ne ngi bam ge, hero wangbe ge bai dau lak dege, anui ai parent pai ne tei kangkie lei. Zai, meikeu kukeu mai du, ai, pai so bam tewbe ze, kekie ne anui parent pai ne, rang gu parent pai ne tew tew lei. Zai heleumpui ne kai ze bambe ze, aide anui gu ngiang ne dibe, zai, pa ne bai gai lu bambe pai ze, ngumtau pai de lei. Chi anui ngiang ni ne ge i ne kecheîne nangnui du ma, clarify tew neibe ze, anui kekie ne nai ting, nggu lo ni kukube koi seu seu lei, kane, nggu lo ni ma lei aide. Nggu lo ni di na, kelo, nggu lo, kelo du anui a, chau cham che zang ni, ze ni be ria de ze du. Aide ngiang ni ne dibe ku lei anui gu, heleume gu. Anui ni kandibe, mâ ga pau ni dibe, ka leine ge anui heleume. Apau ni zene ngiang ni ne zene tei kangkie kau de lei. Zai pa baibe pai ze anui gu mpuimi gu, mpuimi pai ge, railangbe position ge gift kau de lei ngumtau pai ze. Sida. Zai, chuna bine ra hangge, nale chika le neme nai, azang haine wangbe riame. Suida, aige chuna herangpeu ne bai lu bamme ze. Anui aidu ze herangme ngumtau ku lei. Herangme ngumtau cheu ku lei. Mak kane du anui ne ngumtau tikbe du ku, kane aide herangme ngumtau cheu ku lei zang du ze. Zai, pa ne tew bambe ze du, chi du telui tew de lei. Pa kantewbe ze du telui tew de lei. Zai, heleumpui ne kai zun nai lu tui zun sut pai ba, kai bambe ze du, tesu ne ni anui nai ting chunu ka, heleume rasam sapui ne sa gum ze, chei ku da kane nai ting a compost tew pat ze anui dibe du tui la lei ze, penu, pui zang ne, zangpui ne sai ni pe gum ze aide, tesu ni ni sut te lei, aide ze. Zai heleumpui ne tew bambe ze, anui ne nai ting ne teba kai ze, tezui kai ze, compost tew ni nu. Pe kangge orange color ge bambe du ze, chi du du tela kang ku de lei. Anui ze aide tela kang tew de lei. Aize tingtei anui a ria kat runne, kiebe ria runne kat run tew tew da ze su nai ting ga, anui ne ngau i rabe tak chiam ze. Ria na, ria chum, ria ndai, ria kengeu du kai ze, ai teba kai lu ze, teleu ai lu kai kai de lei. Apau tew du ze, chi gie peu du ze, telui ba, tela kang ku ku da zai, ha lu ze pepak tewpeu ze chize anui ne teba da, zai pe kangge ha ha mate mate kube ze chize tezui ku lei sing bau, kane anui ne compost tew lu ze nai ting a cheu ze kai lu lu ze tei di lei, sui da. Chunage, last ta, anui lebe ke, ram ke, lebe ke, ram ke gum da ka, hangke runne, chunage ra, azang sangbe riame. So, aide, i ne, nangnui ne ngau kau pai ri si, mâ tau ngau mak ge du, cheu ku ramme bam sing gu dai ne ning aige. Pa chuna bai pe kei tau ge gua kai lu bambe pai ze, kelang kesang ne tak kau lei, aizang pai apau pai du ze, tekup pai ku ku lei, tekup. Anui Zeme gu da ching ting ge petau di langbe pai da, nai ting a, anui pai kechiam, cham chambe chiambe di dege, anui kechai tau nang mai, chai mai, mâ mai ge du anui kida pai ramme, ne, tap nang mai ai lei, cheu su du, anui nta ting ge, anui pau pai ting ge, pai kelang sang ne bam ting ge, apau pai, tekup pai zene, anui kechai baibe pai, kechai kum ze tap nang mai pai tew de lei ne. Ai pau pai du ze tekup pai kacheu lei. Sui da. Zai chuna i ne mâ anui hangge mâ sa kenui ai nei be. Ai, hiam sung ka tat tat ta cheu su du minute kat kena le su i tei ai nei rei kau. Mâ tew ai lu run da, mâ ibe tew ra ba hangge anui pungchu tew ai lu da ze. Ai, anui kiname, anui kamyame, anui ge guati ge leusiname bamme. Du mâ kecheu ai nei be, anui paî ni kedeu ge. Anui aige bamme ze, anui Zeme ruage sa gu lei na, leu chu ze dilangbe kiangna de student, Zeme Student Union Guwahati, aide, Zeme student ruage union dilangbe ria de anui dega, anui dagene, anui ne mâ ibe tewlia di zena zena anui ba heli kelo gu lei. Zai anui ne mâ ibe salia bi na anui kuâ peu du peu kelo gu lei. Anui du ne penui gu role model chang ze student union ramme pi gu mesongga la lei ne. Pau ziegene anui Zeme paî ni tedeu ge i ne mâ chei chei ne, silly, silly things ta chu tu meram ne sai na chei chei poine kitri zeu zeu gu kane, anui nai ting pie wang ai dege, heleu ramme mi ni kantuibe zai ge i complain mi tew a kak ku da ka, sama ning chi di lau, te su ntui, anui Zeme ramme, heni nai ting ntui zene, ntui sup, ntui tui lei he. Ntui sup, ntui ne, nang ngau mi ngau ma lau, nangnui chai cheu, cheu ne ni, ai kedik hang ni dibe, pung tai he. Chize anui Zeme mi ni ai kedik pechai ne kedik hang ze, ze kup hang di du he. Kemipui tew zi chi lei, ni a cheu cheu lei, ting ka, Zeme ai pau pai ne rang ze. Ka anui Zeme mi ni ntui kasup kau ma lei. Zeme anui ching ting ge, mi, mâ ni kat du ni, neu sup neube ga lei, hoi. Mpi guang ria ze, kanggiang ni ne dibe, anui ni dibe ramme ge ze, mpi guang ria hau lei sei de nui kane. Anui a nai ting a, pichup du ngau ta di lak sup, mi ramme ze, zai tew ze kantuibe ngau kie sang di de. Chipau ziegene, anui ne sai na, anui zen pau ga lei, anui pau ga lei, cheu ta kane, anui pau bam na ze, anui ne promote tew mak ti zena, anui ne miramme ruage tewlia gai mak ti zena, miramme chi dai ra mak lei. Dega nangnui kantuibe, anui Zeme ntui tak ze, nangnui hangge simple ning chi rabe hangge ne nai neibe, helim ni ndaigum ntui lau ze nangnui du rang rang lau. Kike haimena helim ni ntui me lei na chi gu, pelungpeu ze la tei pat pat zai lu ze, kekum nampeu ne, tu kecheîne sa kai lu acheu lu, mipi du he, anui ntui a ra ne, mipi petun pat ra bam ge. Ga anui Zeme ni a, anui a petun pat lei, kekum nam nam lei, kane anui Zeme hang kantui a petun pat ze, kantui gu lei. Ai lampi gu du, tu ngau gu, ai lampi gu du, petu pat gu, ze anui Zeme ni a, hetui, tui kangku, tui kangku ze, aigum ria kantui gu lei. Le ze anui ne ngau i ra tak tew nai ting a, mate mate kantui da, ze su du, anui chang nui ta na, anui Zeme gu telung tak ze, anui Zeme paîni tei gu tak ramme ze, anui ne, ai, Guwahati ge bamme, hena riame ne teulia gai ke lei, nangnui du ngau lu ze, kekime ne, nangnui du ne, pie lu ze, kaheli kuame kie kesang de ga, nangnui ne mâ ibe teulia gai rai ra, nangnui dane i kakui de. Zai chirunne mâ kane nangnui du, anui Zeme paîni gabe nia, mâ sai ne ga lei, ga lei, ga lei nia tai da. Pau ziegene, paîni tew ra lei ting a, heli mâ li gu sang di de. Zeu su du mi dak chi mak ze bam leu su du, every year mi gu heleu ramme target ram ram du mi gu target kat kai rai ne rang ai nibe, every year heleume du heni sut kat, i nai kum a tew gu, zai herangme du nai kum a pocket money ne leu su du paî li leu su du a paî hangge ramme paî kat ka i nai kum a tewpat ku lei chibe mi lung lung ge target kai lau. Tew ze ga anui a herangme dai dege, mipuipeu ne misikinam ne tak kaibe paî ne paî ramme ku bam bam lei chi lei nai ting a, misikinam du tak chi ku kada li ze tak ku nia da, penui lei nangnui hang teleu waibe ze he. Penui lei ze li ai lu ze tak pat pe nia da ga. Herangme ram du kum kat lung ge at least paî kat i du parent paî kat ka li ai lu ze a gu pocket money leu, a gu pocket money ne leu su du li ai lu ze lupat, tewpat kai ra dei chibe mi lung ge kai ai ze leume du heni sut kat ka nai kum a i du target tew lu ze heni sut kat ka nai kum a i du chiang ka sing ra da, mâ kum zena at least a dage Zeme paîni heni sut kat ka la lei chibe confident ni nangnui sa dui ra ba hangge he. Daze i ne aide kecheîne anui zi, anui nariame ru da, nariame nia da, leu su du i ne, nangnui hangge kecheîne, i ne kechei waibe sam chang ze salia gai de, a sui da.